You my baby, ti amo, yerere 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 yerere, meu amore. Juro, juro, my baby, te amo. Abri caminho, passare sozinho. Hoje não quero visita, não quero vizinho. Yo. A minha quarto, quero ficar sozinho. Minha amada, quero matar sozinho. Birameze neza cyane nkuko ndakubwiye ati sinshaka gutangura ntumu underground. Nshaka gutangura ntumusitari umusitari wo mu ngaha mu Burundi. Hanyuma umu underground wa Afrika. Yeah man. Umbaje ikintu gikomeye cyane. Ni kuvuga yuko no mu rushengero, mu rushengero atabaririmbyi, atabaririmbyi, ubutumwa ntibuvugwa neza. Ubutumwa ntibuvugwa neza. Ntateguriye imitima y'abantu. Ariko no mu gihugu ni uko nyene. Ni kuvuga yuko atabaririmbyi, abantu usanga noneho mu bintu byose umuziki urakora stress. So gusa Abarundi ntabwo turagitahura, ariko umuririmbyi ni ikintu gikomeye. Rero niyo je ku ruhande rw'iwanje, niyo badutahura abantu, abadukuriye guhera kuri guverinoma, ugasubira ku baturongoye, ku barongoye amizika, bagatahura, bagatahura umuziki cyari cyo cyangwa umuririmbyi cyari cyo, kuko man, no mu ijuru. Blue Jermaine rero agiye yahaturira. No mu ijuru. Abamarayika bararirimba. Bararirimba. Tureke twebwe turi hano turi ku isi. Hano, yeah. Yeah. Rero bisigura umuziki, man, ni ikintu gikomeye Ikintu cyane. gikomeye cyane. No mu ijuru wumva bamaze kuririmba, ngaha ku isi Birumvikana. wayi? Urumva kabisa, fondation yahereye hariya hejuru kugera hano hasi natwe turaca. Rero ngaha mu Burundi bategereza kugitahura, badushigikira abari hejuru, amakampuni atubonemwo umusaruro. Youth Media TV, the light of young Africa. Youth Media TV. Yeah, twongeye kubaramutsa, tubahaye mwaramutse na mwiriwe bivanye aho muherereye mwese, abanywanyi musanzwe mukurikirana Youth Media TV 257. Uno munsi tukaba dufise umutumire ariwo twita umugenzi, amigo, friend. Ndibaza uno munsi araza kutubwira byinshi mu rugendo rwiwe rw'umuziki ariko arakora hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Hanyuma tukaba twari twifuze kugira ngo tumanze tumwakire. Turaguhaye ikaze. Murakoze Wewe wari cyane. warabuze mane, wewe uri muri iki gihugu nyene. Yeah. Yeah, hanyuma turaguhaye ikaze, wibwira abanywanyi ba Youth Media TV, wivuge wuriwe, amazina yawe nico usanzwe ukora hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Turaguhaye ikaze. Yeah, amazina yanjye nditwa Mugisha James y'abavyeyi. Abenshi bantazira Blue Jermaine cyangwa Geva Flavor. Yose nayo wanje. Hanyuma nkaba ndi Umurundi. Ego, ntabasanzwe nkorera akazi ngaha nyene mu gisagara. Ego. Okay, Geja Flavor, hano mu gihugu cyacu usanzwe ukora Geva akazi. Flavor. Geja Flavor. Geva Geva, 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 yeah. cyangwa Blue Jermaine. Ah, Blue Jermaine. Blue Jermaine, hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi, mu gisagara cya Bujumbura, usanzwe uhakorera ibikorwa bimeze gute? Mbo jewe ndi umu artist. Hanyuma nsanzwe ndi umuririmbyi. Ndakunda kuririmba. Cyane. Nubwo tutaratera intambwe nkuko bikwiye, ariko biri mu byo twipfuza. Naba ndipfuza gushika imbere cyane, ndabifashijemo na mwebwe. Okay. Benjamin, uravuze yuko uri umuririmbyi kandi ubikunda cyane. Benjamin, Benjamin. Benjamin. Yeah. Benjamin, ayo ni amazina y'indimi z'ikinyamahanga, ndumva yuko bitugora. Benjamin. Mugabo mutwihanganire cyane, turumva yuko ari umutipe amazina yiwe arayikinofonofo. Benjamin. Benjamin, hano mu gihugu cyacu uravuze yuko usanzwe uri umuririmbyi. Benjamin, nk'abasanzwe badukurikirana, washobora kubabwira nk'indirimbo? umaze gusohora, canke nizoba ziri inyuma, wowe umaze gusohora nk'indirimbo zingana? Ya, indirimbo maze gusohora zirashika kuri 4. 4, yes. Ariko muri uno mwanya ntabwo ndazishyira ku mugaragaro. Mais ntuko wumvise ko ndi Blue Jamen. Blue Jamen, ndifuza kuba ikintu gikomeye. Ndifuza kuba ikintu gikomeye. Nicyo gituma ntabwo ndashyira umuziki wanjye ahabona, kuko uwitonze amira ibinotse. Ego. Okay, Benjamin, turumva yuko aracyari mu background, ariko arabikora neza cyane, ariko aratubwira yuko ibyiwe bigiye kuja habona kugira ngo azugumije Abarundi, twumve ibyiwe uko biri inyuma biriko birahinda. Hanyuma Benjamin, twumvise ko izina ryawe rigoye. Benjamin, washobora kudusigurira ko ryo barivuga iki canke ryo barisigura iki? Ya, ubwa mbere na mbere, ntabwo ndi umu underground. Ntabwo ndi umu underground. Je ndifata nka brand. Brand, yeah. Ntabwo ndi umu underground. Hanyuma Blue Jamen gisobanura ndi Umurundi. Ni kuvuga Blue Jamen, urumva ni ki Jamaica. Blue Jamen. Yeah, Blue Jamen. Ya, ndumva yuko ari izina rihanitse. Abantu mwanya musanzwe mukurikirana Youth Media TV, murumvise wa musore wacu abikora neza cyane yuko izina ryiwe ari ry'ikinyamahanga. Hanyuma Blue Jamen, none kuvuze yuko ibikorwa byawe bitaraja utarabishira ku rubuga, none twitege ryari yuko Blue Jamen, abafanzi bawe cyangwa abafana bawe basanzwe bagukurikirana, yuko bo banezereza ryari? Ya, na cyane cyane ndamukije abantu b'i Nyanza. Abantu b'i Nyanza, bo baranzi cyane. Okay, Soni, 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 soni. Benjamin, abantu b'Inyanzarake, Makamba, Mabanda, murumva yuko ibyiwe ariko arabikora, kandi ejo muzomwumva cyane duhereye mu mvugo za Rubindi, za hehe, ab'Inyanzarake, mu micungara ya Nyanzarake, mu ntara ya Makamba, urumva yuko ahafise abafanzi benshi cyane. None Benjamin, indoto yawe y'umuziki we woba wayitanguye kuva ryari, canke wiyumvisemwo ko uyifise kuva ryari? Ya, Blue Jamen, jewe ibintu by'intuze by'umuziki bindimo cyane. Bindimo cyane ku buryo narabikuranye. Muhira baravuga ati: "Wewe uzoba umuririmbyi," bivanye n'uko bambona muhira meze. Ya, hanyuma ku buryo hageze igihe nditahura, ndashobora kwiyumva icyo ndimo muri jewe. Ubundi naracyumva, ariko sinari bwagisohore. Ntibari bwagisohore. Ariko mu bagenzi naragaragara yuko nditandukanyije nabo. Baravuga ati: "Men, wewe uri umusani." Okay, Benjamin, uratubwiye yuko kenshi, henshi henshi cyane usanzwe ufise abafanzi benshi ko ari mu Inyanzarake, mu ntara ya Makamba. Si Nyanza gusa. Ni twavuga ko ari nk'igihugu cose canke no hanze y'igihugu hose urahafise abafanzi? Abasanzwe banzi, banzi nk'umuririmbyi. Bakoze nk'umuririmbyi. Nubwo atari ikirenga, mugabo abankurikirana bose banzi nk'umuririmbyi, uhereye kuri Facebook, Instagram, Blue Jamen Official. Banzi nk'umuririmbyi kandi barankurikirana, barambonamo ikintu gikomeye mu minsi iri imbere. Okay. None Benjamin, hanyuma mu bikorwa byawe by'umuziki usanzwe ukora, woba wigenga canke woba uri muri industry kanaka? Je nkora ku giti ciwanje. Ukora ku giti ciwawe? Yego. Wangu biroroha? None ko numva abantu benshi bikugura ko bigoye? Ntabwo biratubangamira cyane, ariko habonetse uwudufata ukuboko, twoshima, ariko natwe ku bwacu hariho bizodushikana tu, tugashika. Okay, none Benjamin, mu bikorwa byawe usanzwe ukora bya minsi yose by'umuziki, nizahe ntambamye ukunze guhura nazo? Ah, mbo by'ukuri sinoshobora kwiyemera ngo mvuge ati ngo ndahura n'intambanyi. So gusa abantu umuziki w'u Burundi abantu benshi ntibarawutahura. Hariho abadufata nk'uko mbenga ntabwo biduhesha icyubahiro, ariko kubera umuntu aba afise Vision indoto yiwe. cyangwa. Vision runaka, ntabwo biduca intege. Ariko abatubona mu nzira baravuga ati: "Men, bijya bintu ntibigukwiye." Ariko kubera nanjye namfise indoto. Okay, none Brujaman, turiko turaraba mu bikorwa vyawe wowe uriko urakora vy'umuziki, ndazi hageze umaze kugera ku rwego rw'uko ushobora kuja muri studio kugira ngo ushobore gusohora umuziki, ndazi warakoze ubusesanguzi buhagije mu bijanye n'umuziki ndundi. None ni icahe kintu coba kibuze kugira ngo umuziki ndundi ushobore kugera ku rwego rwa international? Yeah man, umbajiye ikintu gikomeye cyane. Ni kuvuga yuko no mu rushengero, mu rushengero atabaririmbyi, ubutumwa ntibuvugwa neza. Ubutumwa ntibuvugwa neza, ntateguriye imitima y'abantu. Ariko no mu gihugu ni uko nyene. Ni kuvuga yuko atabaririmbyi, abantu usanga noneho mu bintu byose umuziki urakora stress. So gusa Abarundi ntabwo turagitahura, ariko umuririmbyi ni ikintu gikomeye. Rero niyo je ku ruhande rw'iwanje, niyo badutahura abantu, abadukuriye, guhera kuri guverinoma, ugasubira ku baturongoye, ku barongoye amizika, bagatahura umuziki icyo cyo cyangwa umuririmbyi icyo cyo, kuko man, no mu ijuru. Brujaman rero agiye yahaturira. No mu ijuru. Abamarayika bararirimba. Bararirimba. Tureke twebwe turi hano mu Turi kw'isi. hano, yeah. Yeah. Rero bisigura umuziki, man, ni ikintu gikomeye Ikintu cyane. gikomeye cyane. No mu ijuru wumva bamaze kuririmba, ngaha Birumvikana. kw'isi wayi? Urumva kabisa, fondation yahereye hariya hejuru kugera hano hasi nariko turaca. Rero ngaha mu Burundi bategereza kugitahura, badushigikira abari hejuru, amakampuni atubonemwo umusaruro. Brujaman, hano mu gihugu cyacu turahafise abaririmbyi benshi, turahafise ba Big Fizzo, turahafise ba D1, turahafise ba Dramati, turahafise ba Start B. None hano mu gihugu cyacu cy'u Burundi nuwahe mustare wumva yuko ushobora gukorana nawe ibikorwa? Yeah. Ni bose. Ni bose. Yego. Okay, Brujaman, hano mu gihugu cyacu turakunze kubona abaririmbyi benshi basohoka hanze y'igihugu bakagenda gukora ibiteramo. Wewe Brujaman, twitege yuko muri kazoza kawe k'umuziki ko nawe ivyo uriko urabitegura? Man, je ndota gusumba abandi. Ndota gusumba abandi. Ndizera neza yuko ivyo ndifuza jewe niho byaza mu ngiro. Man, je ngomba gutangura mu Burundi. Gutangura mu Burundi ndi umusitari. Ntabwo nshaka gutangura mu Burundi ndi umu underground, azi ko ndakikubujije. Nshaka gutangura mu Burundi ndi umusitari, hanyuma muri Afrika mboneke nk'umu underground basi. Yeah, man. Okay, Brujaman, abantu benshi basanzwe bakora umuziki mu muziki ndundi canke hano mu gihugu cacu c'u Burundi, kenshi barakunze gucika intege bivanye nuko babona yuko ata musaruro ico gikorwa kibaha. Wowe none nkuko wavuze ko ariho ugitangura, urabona yuko umaze kubona yuko ata musaruro urimwo ko bizokorohera kugira ukuguma ubandanye, canke nawe bizohava biguca intege nk'abandi? Mboje nkora umuziki wanje nka business. Mfise vision runaka. Urumva, mpushinga ibindi iby'aba abandi bantu bataba bazi. Rero nicyo gituma ntibinca intege, kuko sibyo no binshira ku mwanya, ariko ndafise vision runaka ho nshobora gushika. Urumva ntihopfa umuziki gusa, urumva hopfa n'ibindi vy'iwanje vyose. Yeah, birumvikana. Brujaman, hanze y'igihugu ni cyahe igihugu wifuza kuko wosohokeramwo kuza gukora collab? Collabo hanze y'igihugu? Yeah, hanze y'igihugu, ubwa mbere reka duhere ngaha aha, hanyuma natwe niyo twashika mu makungu, umuziki wacu niwo watera imbere cyane, nko muri Afrika, kujya Tanzania iboneka ko iyoboye East Africa, natwe tuzosohoka. Ego, tuzosohoka. Ndafise ivyizero yuko ntegereza gukorana collabo n'abaririmbyi bo ngaha cyane. Ya, abaririmbyi bo ngaha cyane cyane. Ndafise ivyizero. Okay. Brujaman. Nuwahe muririmbyi yoba yarakuvutiye cyane igihe uvuze tugomba utangure ikintu cyo gukora umuziki, ukavuga ati: "Je nubwo nokora, ndifuza yuko nashobora kugira nko kuri Melody y'umuririmbyi kanaka"? Melody? Oya, jewe kuko nubwo mba ndi muri studio, ndamubaza DJ ati, producer, ntamubaza ati ndiko ndirimba ntandi kuwundi muntu. Oya, je sinkunda gusa n'abandi, nshaka kwisanduma, nshaka melody wanje nyene. Iwawe wisangije. Ego. Okay, none Brujaman, kweri turiko turakurikirana, turumva yuko ibikorwa by'iwawe biriko biraja imbere, kandi turumva yuko ugomba gukora ibitandukanye n'iby'abandi bantu. Nuwahe musitari wo hanze y'igihugu wifuza kuba wokorana nawe? Star w'igihugu? Wo cyahe? hanze y'igihugu. Cyari hari? Habe muri Amerika, habe muri Aziya, habe muri Australia, habe Tanzania, habe hehe, aho wowe wumva woshobora kuza gukorera. Nuwahe musitari wifuza kuba wokorana nawe ingoma kabisa ishushe, uvuga ati: "Iyi ndeshikanye mu Burundi, nshuruka ku kibuga c'indege, bamwe bazoba bariko baraduga ku mitaka kugira banyakire bivanye n'ingoma nzoba nsohoreye hanze y'igihugu"? Justin Derulo. Justin Derulo? Yeah. Uramwumva neza neza cyane? Yeah man, yeah. Urumva ko namaze kumva, urumva namaze kumva yuko vision yiwawe y'umuziki, urumva wavuze yuko ushaka gukora iby'iwawe kandi ukipfuza yuko ata melody y'undi muririmbyi washobora gukorana nayo nkayo. Urumva ko Derulo nawe yagukweze, ukumva ko ivyiwe woshobora kujana guhonyera mu kirenge ciwe. Urumva collaboration n'abantu babiri, ni kuvuga ni iby'iwanje, nzoba mvanze n'iby'iwiwe. N'ivy'iwiwe. Muri uwo mwanya nta n'umwe azoba akwirikiye by'uwundi. Tuzohuza by'iwacu. Birumvikana. Ego. None muri kano kanya uba ufitaniye communication nawe? Yeah. Oya? Oya. Mugabo ariko ndibaza uramaze kumutaga umunsi kuri umwe. Instagram. Umunsi umwe, ndizera neza yuko, yeah. Okay, none Brujaman, hano mu gihugu cyacu turabona yuko ibintu bikorwa ari byinshi. Wavuze yuko usanzwe ukora umuziki. Inyuma y'umuziki ni icyahe kindi gikorwa waba usanzwe ukora? Yeah, jewe ndadandaza ibintu by'impuzu. Kuko utembeye ku mbuga ziwanje, dufate nka Instagram, page ya Facebook, uzosangaho Brujaman Fashion, ibintu by'impuzu. Ntabwo ndabishyira ku mugaragaro, ariko nabyo nyine biri muri projet ko nzoshobora kugurura ikintu c'impuzu, abaririmbyi muri bwa buryo bwo kuvuga tubeze industry y'umuziki w'u Burundi, kuko indoto yanjye ntiba kuri jenda umwe. Ndipfuza n'abandi ko begwa biciye kuri jewe. Apana, simvuze ngo biciye kuri jewe ngo ndabeze, oya, ariko muri duke mfise. Yani muzofatana mu mugongo. Ego. Okay. Ego. Okay, Brujaman, urumva Brujaman irimwo ibintu byinshi cyane. Hariho Brujaman Instagram, Facebook, ubu YouTube, TikTok. Urumva ubu naho haciye hajamwo Brujaman Fashion. None iyo Brujaman Fashion, dufate izo mpuzu wowe uvuga ati uradandaza, zoba ari impuzu zisanzwe canke zoba ari impuzu z'igisitari? Yeah, ni impuzu nziza man, zifise quality. Ego, ni impuzu nziza zifise quality, kuko yeah, ni nziza cyane. Ni nziza ni cyane. z'igisitare. Ni z'igisitari. Ah, si z'igisitare gusa, abapapa, abamama, bose tuzobashikira. Ariko muri uno mwanya tugomba tumanze ndabe yuko twoshira imbere ivy'abajene bipfuza, abakobwa, abasore tungana, ya, barahawe kazi, yeah, nta kibazo. Okay, Brujaman, urumva ati rero duhamagarire abastare bose b'u Burundi baba bakeneye fashion nyinshi zitandukanye, bagende bakurikirane kuri Bruja Fashion, niho boshobora kuronka ibintu byiza byiza bigezweho. None Brujaman, none muri kano kanya nk'umuntu iyo bakeneye nk'ibikorwa by'iwawe, canke iyo bakeneye nk'imfashanyo, canke iyo bakeneye kugira ngo yibeze nk'umusitari, yoshobora kukurondera nkahe? Ah, jewe mu bisanzwe ntabwo ndashinga antenne ivuga ati yuko wondondera, ariko navyo nyene biri mu bimbangamira. Iyo umuntu ambariye ati: "None tukuronderere hehe?" So gusa ndakiga, ngiye kugishyira ahabona mu ntege umwanya cyangwa umunsi. Ego. Okay, Brujaman, ni ukuri wowe ndumva ibikorwa by'iwawe si byoroshe, si byoroshe, kuko ndumva yuko no mu bikorwa by'iwawe. Watanguye uri wenyene. Hanyuma ndiko ndumva yuko ejo uzohava uhamagarira n'urundi rwaruka rw'Uburundi kugira ngo uruhe akazi, kuko ndumva yuko bitazohava bikorohera yuko uzohava ukora umuziki, hanyuma uce wongera no kuza kubeza ba star b'u Burundi. Ndumva ko hariho urwaruka rumwe rumwe uzoshobora kugenda uraha akazi kugira ngo nago rushobore kwiteza imbere. Hanyuma Imana ibishatse. Bujaman, novuga yuko no gushimira cyane ku kiganiro dukoranye. Ndumva ibikorwa byawe biriko biragenda neza. Hanyuma ikintu noshobora kuba no gusaba yuko worangiza ubwiye akajambo kanezereza abafanzi bawe kuri Youth Media TV. Turaguhaye kaze. Youth Media TV. Yeah. Bujaman. Ndabaramukije kandi support zanyu, abo kuri TV online basapotinge cyane, binjire kuri Facebook, Facebook batangure kuri Facebook, nditwa Bujaman Official, baje kuri Instagram, hanyuma soon ndabaha indirimbo shasha. Irameze neza cyane. Irameze neza cyane, nkuko ndakubwiye ati sinshaka gutangura ntumu underground, nshaka gutangura ntumusitari umusitari wo mu ngaha mu Burundi, hanyuma umu underground wa Afrika. Yeah, irameze neza cyane. Mbere n'izina nshaka ndarivuge, izoza yitwa Juru. Juru. Juru bisigura ukuri. Ukuri. None cyane. Bujaman, urumva yuko abafanzi bawe ubateye amero, kandi bariko barifyetafyeta aho bari hose. Ndazi ngaha bariko baradukurikirana. Bujaman, none ubahonja gatoyi kugira ngo uzoze gushirako ikintu bamaze kumva uburyohe bwaco, eh? Bahe gatoyi twumvirize. Nta kibazo. You, my baby, ti amo. Yerere, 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 meu amore. Juro, juro, my baby, te amo. Abri caminho passare sozinho. Hoje não quero visitar, não quero vizinho. Yo. A minha quarto, quero ficar sozinho. Minha amada, quero matar sozinho. Iyo. Está a pedir e não negar, eu pido não chorar. Está a pedir e não reclamar, me pegar. You, yeah, I'm Broja man. Ya, Bujaman aturirimbiye mu rurimi rwawe? Igiportugal. Ya, Bujaman aturirimbiye mu rurimi rw'Igiportugal. Ndumva yuko Bujaman aja kuhaturira mu Burundi atuzaniye ikinyamahanga. Bujaman, uvuze ubwo umuziki, ururirimbo rwawe bagwita? Juru. Juru. Yeah. Haragiye harasha. Uno mwaka tuzovuga Igiportugal, man. Yeah, Burundi bategerezwa kuwumenya. Bategerezwa kurumenya. Bategerezwa kuwumenya muri Portugal no mu bindi bihugu tu bavuga Igiportugal, cyangwa tuzohindura n'izindi ndimi. Mugabo Bujaman, watubwiye ururirimbo rwawe ko ruri mu Giportugal. Watubwira nagakayi natwe tukumva yuko, eh? Yeah. Ceshaka twumve. Iki? Wotubwira agaportugal gakeyi tukumva yuko, eh? Bujaman nawe uhaturira hababishe twumve. Yeah. Gute kuri Ico wowe wumva nyene ico ashobora kubereza nk'abafana, ukababwira ati: "Bafana banje, n'ukuri mugerageze kunsupport muciye kuri Youth Media TV," mu Giportugal tukavyumva. Abantuze abafanzi banje. Bivuge nyene mu Giportugal. Abafanzi banje benshi ntabwo ari Abaportugal. Ntabwo ari Abaportugal, mugabo ntituyumvirizwa n'Abarundi gusa. Ejo yoshobora gusohoka ugasanga iragiye mu za Brazil, za Portugal, za Cape Verde, aho hose bavuga Igiportugal, za Mozambique, Angola, eh? Nyene gacishe ko nabo nyene bumve yuko Abarundi dushoboye, man. Meu fãs, não tem muito o que falar, mas eu estou aqui para todas as pessoas. Yeah, obrigado. Muri kano kanya twari kumwe n'umutipe abivuze yuko estava ko o amigo, amigas, onde que estava? Pode seguir nossa página de Facebook, WhatsApp, Instagram, com Bujaman. Não esqueça de fazer like, comment e subscribe. Tchau, tchau. Youth Media TV.